Orang ya guys, yang pakai baju biru tuh ya guys. Yang bikin YouTuber ini ya guys. Ada kucing.